Булган туруута буряад араднай бурхантай, буянтай, буурашагүй хэшэгтэй, унашагүй сэргэтэй, унтаршагүй гуламтатай, үнэр баян, үлзы һайхан, элүүр бэетэйхэн, эбтэй эетэй, элдин тайбан ажаһуухатнай болтогой. Аба эжынгээ буянгаар, алтан дэлхэйнгээ үргэмжөөр, анда нүхэдэйнгөө дэмжэлгээр амар жаргал эдлэгты. Би хадаа суутайхан согто хангил тоонтотой, луу һайхан жэлтэй, гурбан хүхэ мэнгэтэй, 69 наһатай, Будын Галсан шойдогой хоёрдохи басаган Сангаева Цыпилма Будаевна гээшэб. Арадай «Абдарһаа» гэжэ «Амар сайн» гүрэнэй ансамблиин мүрысөөндэ хабаадаха дуратайб. Ангарахан.